السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, бу Фадил Сулейман деп алим гиши бар, мисрили. Заманда бир ону эсгере болабыз насигьатларыбызда. Хыйлы Америкада булай даъватны юрютюп, адамланы динге чакъыргъан ва шо ишин юрютюп де тура. Оьзюгер болгъан хабарны хабарлай бизге. Иншааллагь, мунда бизге де пайда болар, Аллагь буюрса. Янгы Америкада даъватны башлап турагъан заманым эди, дей. Мамдугь Мугьаммад деп устазым бар эди, дей. О гелди, дей, магъа зияратгъа. Ону булан хабарлай эдим, дей. О мени къутлады, дей. Шулай арив даъватны юрютесен, Аллагь гюч, тавфикъ берсин деп. Огъар мен айтдым, дей, я, шулай юрекде къайгъы бар даим. Гьали баягъы даъват юрютеген вакътиде соравум бар динни гьакъындан деп туруп, бирев бир сорав берип, мен де огъар тийишли кюйде жавап берип бажармай къалсам, ай, мен себеп болуп, бираз динге кемчилик болуп къалармы экен деп, даим шо къайгъы юрекде деп айтдым, дей, бугъар. Бу айтды, дей, магъа: «Сен гьар даъват этеген заманда негетингни тюзет, ай, Аллагь учун, таза Аллагь учун этсенг, шолай къыйынлыкълардан Аллагьу Таала сагъа оьзю кёмек этип къутгъарып къояжакъ», — деп шо насигьатны этди, дей. Бу хамис гюн эди, дей, муну булан мен хабарлагъан. Базар гюн, воскресенье, килисагъа чакъыргъан эди, дей, мени. Онда къарагъанда, Америкада олай адат бардыр дагъы. Христиан динни юрюте буса да, олай чакъырып, даъват этеген адамны огъар да тынглай олар. Гьасили, сагьат эртен 9-гъа онгарылма башладым, дей. Онда килисагъа барып, баягъы шо динни яйып, айтып дегенлей, ислам динни гьакъындан сёйлемеге. Чыкъма айланагъан заманымда бир гиччи уланым, 3 йыл болагъан уланым бар, дей, Анас деген. О бир тамаша, ола, мен де гелемен сени булан деп башлады, дей. Булай бир де алда бир ерге чыгъа бусам, ола, мен де гелейим деп, олай заты болмады, дей. Гьали, я, къоймагъа къарадым, дей, муну, баягъы онда сёйлемеге бара чы адамлагъа. Бираз гиччи яш оьзюню булан болса, маънисиз болар деп, олай-булай къойма къарадым, дей. Я, къычыра, йылай, дей. Бир де олай заты болмагъан, гелемен деп. Гьасили, муну алып гетмесем, бажарылмады, дей. Муну да алып гетдим, дей, заманында етишип. Гьали бу къошулгъангъа гёре дагъы да юрекге къайгъы гелди, дей. Я, гьали сёйлеп турагъан заманда йылап къоярмы экен бу, уьйге алып бар да къычырып къоярмы экен, бир магъа буршав болармы экен деп, муну да ойлашмагъа башладым, дей. Сонг онда килисагъа гирген заманда, онда мюйюшюнде айрыча шолай яшлар, гиччи яшларны гелтирсе, бир оьзлеге гёре онгаргъан, ойнайгъан ер бар эди, дей. Ону гёрюп къувандым, дей. Бу Анасгъа айтдым, дей. Сюе бусанг, юр, мени булан онда олтур, мен сёйлежекмен, олтуруп, онда уллулар булан олтуруп тура тур. Яда буса муна гьана яшлар ойнайгъан ер бар, бар, сюе бусанг, онда ойна деп бугъар сорадым, дей. О гьазир онда баягъы яш ойнама гетген. Гьасили, бу сёзюм башлап, ислам динни гьакъындан баян этмеге башлагъан. Иман недир, ислам недир, игьсан недир, гьасили, шолай баян эте туруп, иманны арканларын баян этеген заманда Аллагьны къадарыны гьакъындан сёйлемеге башладым, дей. Шолай Аллагьу Таала бар да болгъан ишлеринде, болуп турагъан, гележекде болагъан бар затны Аллагьу Таала биле деп, шолай баян этип турадым, дей. Бир къатынгиши къол гётерип, я, айып этмей къой, соравум бар деп токътатды, дей, мени. Даъватынгны башында айтып гетген эдинг сен, ола, Аллагьу Таала адамгъа ихтияр берген. Шо берген ихтиярына гёре адам яхшы ёлну танглай буса да, оьзю танглай. Яман ёлну танглай буса да, адам танглай. Гьали буса Аллагьу Таала бар да затны биле деп айтасан. Ай, Аллагьу Таала биле буса, олай болгъанда биз нени танглайгъанны да Аллагьу Таала биле. Олай болгъан сонг адамны ихтияры къалмай чы деп, шулай соравлар бермеге башлады, дей. Баягъы гьали бу башда айтып гетген эдик чи, бир тартынагъан, бир оьзю жавап берип болмай къалсам, мен себеп болуп бир ислам динге багьана боламы экен деп, шулай къоркъагъан сорав гелип къалды, дей. Шо заман бир де бир ойлашмагъан гьалда, бир Аллагьу Таала мени бакъдырагъан йимик, олагъа айтдым, дей. Я, гьали шунда мен эртен гелегенде къаршып, мени булан бирче уланым, анасы да гелген. Баягъы муну гелтирген заманда баягъы яш ону не этейим деп ойлаша эдим, дей. Сонг гиргенде шонда яшлар ойнайгъан ерни гёрген заманда бугъар айтдым, дей, уланыма. Анас, къара, сюе бусанг сен онда ойнамагъа бар, сюе бусанг гелип мени булан олтур деп, бугъар ихтиярны бердим мен. Бу да барып о яшлар ойнайгъан ерни танглады. Гьали шугъар мен айтагъан заманда мен биле эдим, шо баягъы яш чы бу, барып яшлар ойнайгъан ерге барагъанны мен биле эдим. Тек шо билмагъым мени, гьали шугъар мен ихтиярны къоймакъгъа къаршы гелдими дагъы деп олагъа сорадым, дей. Олар индемей токътап турду, дей, жавап бермей. Гьали мен яшымны танып, не ихтияр этегенни билип, билсем де, къайда барагъанны билсем де, шогъар ихтияр бергенде шолай этген буса, Аллагьу Таала бизин яратгъан, Аллагьу Таала бизин ихтиярларыбызны, нени танглажакъ экенни билмей боламы? Озокъда биле. Тек Аллагьу Таала билмагъы ону бизин гючден этдирмакъ тюгюл. Гьали шу яшым къайда барагъанны мен де билмагъым, шуну гючден йибермакъ тюгюл экен йимик, шо кепде шо да деп баян этдим, дей, булагъа. Булар ошатды, дей, о жавапны. Баягъы гьали шо яш булан мисал гелтирип, баягъы бир зат да магъа айтмады, дей. Гьатта дарсы битген сонг онда арасында бир къатын гиши бусурман да болду, дей. Эсиме гелди, дей, шо мударрисим айтгъан сёз. Гьали Аллагь учун, таза Аллагь учун бир затгъа урунгъан заманда Аллагьу Таала тавфикъ берип, гюч бере экен деп эсиме гелди, дей. Сонг, ондан сонг бираз вакъти гетип, онда Вашингтонда бир айтылгъан университетине чакъырды, дей, мени. Янгыдан шолай даъват этмеге. Онда бардым, дей, кёп зат жыйылгъан залда, кёп адамлар. Баягъы бир гьаким адамлар да бар, дей. Мен де оланы алдына чыкъгъанман, дей. Арив гийингенмен, галстугум бар. Артымда булай уллу Американы аламы бар, дей. Аллагьу Таала эксик этсин, я Аллагь, о зулмучу гьакимлерин, о байрагъы булан бирче оьзлерине. Баягъы ону гёрюп, бир юрекге ужбу гелди, дей. Я, гьали мен сизге гёрсетермен, гьали мен сизге этермен даъват деп, гьасили, ошатдым, дей, ондагъы, русча айтгъанда, атмосфераны. Чыгъып, онда да шулай сёйледим, дей. Сёйлейген кююмде даъватны юрютдюм, дей. Сонг бир-эки соравлар бар сагъа деп, етти-сегиз соравлар болду, дей. Я, бир тамаша, алда да мен билеген, англагъан соравлар, дей. Адам шавлу бир толу кюйде шолагъа жавап берип болмай къалдым, дей. Энди жавап бердим, дей. Бир гьали тынглагъандокъ, о, гертиден де шулай экен, шу да бир адамны юреги алагъан кюйде бир жавап берип болмай къалдым, дей. Ярты-юрту бердим, дей, жавапларны. Сонг, ондан сонг эсиме гелди, деп айта бу Фадыл. Я, шулай гьали ондагъы о башда о ишни гёрюп, бираз оьзюгер ишни тартып, бу гьали мен сёйлермен сизге деп, шолай юрекге уллулукъ гелген саялы, Аллагьу Таала къарагъанда оьзюню тавфигъин бермейли магъа, къара гьали оьзюнг этегенинг де къоюп къойду мугъай мени деп, шону билдим, дей, мен. Шу эки хабарны айта Фадыл Сулейман, оьзюню булан болгъан. Лап да уллу файда, къардашлар, шундан биз алмагъа тарыкъ. Мунда кёп файдалар бар. Гьарисин эсгермеге ярар эди, бираз заман гетежек. Лап уллу файданы айтып къояйыкъ. Гьали этилеген яхшы амалыбыз бизин, даъват болсун сюе буса, ибадат болсун, адамлагъа кёмек этмек болсун. Шо бизин, гьали араплар айта бола, раъсумал деп бола, капитал, русча айтгъанда. Бизин булан къалагъан зат шо. Неге тюгюл, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам токъташгъан гьадисинде айта, адам оьлген заманда адам булан бирче уьч заты бара къабургъа. Агьлюлери де бола, малы да бола, амалы да бола. Сонг буса амалы къалып, янгыдан малы да, агьлюлери де къайта. Ай, амал, этилеген яхшы амал, шо бизин булан ахыратгъа гетеген ишибиз бизин. Лап да къыйматы бар, лап да багьалы затдыр яхшы амал. Гьали шону ахыратда гючю болмакъ учун шо яхшы амалны, шо этилеген заманда Аллагь рази болагъан гьалы болмагъа тарыкъ адамны. Янгыз гёрюнюшде амал этилип къалгъан булан болмай, къардашлар. Огъар гёре таза негет болмагъа тарыкъ, Аллагь учунлукъ болмагъа тарыкъ, Аллагьны разилиги тарыкъ. Ай, этилеген амалгъа гёре гьалынг болмагъа тарыкъ. Озокъда, лап тийишли, лап ор гьалларны биз болдуртмагъа бизин йимиклеге къыйын. Тек шолай болгъан заманда да къаст этмеге тарыкъ. Гьали амалны этгинче истигьзарун ния дейген маъна бар, алимлер эсгереген. Я, бир аз токътап шо ерде, шуну не учун этемен мен деп оьзюнге сорав бер. Эгер де Аллагь рази болмайгъан негет буса, амалны къоюп къойма, шо негетингни тюзлемеге къара. Айрокъда шу масъалалар агьамиятлы бола, гьалиги бизин вакъти, баягъы билесиз, телефонлар чыкъгъан. Айрокъда адамлагъа байлавлу яхшы амаллар этиле буса, борч йимик ону снимать эте, ону яя, бары да халкъ ону гёрмеге тарыкъ. Я, о бек адамны негетин бузагъан зат. Мен огъар къаршылыгъым ёкъ, къардашлар. Гертиден де, бир-бир амалларгъа маслагьат саялы ону этмесе ярамай. Амма адам оьзю контроль этмесе, айрокъда шо телефон булан доланагъан адам, этилеген амаллары пуч болуп къалмагъа бола. О саялыгъа даим шу маъналарны эсибизде къоюп, истигьзарун ния. Гьали гьатта мен снимать этем бусам да, не учун этемен мен шуну деп герти кюйде оьзюнге сорав бер. Оьзюнге сорав берип, эгер де эс этсенг, бираз Аллагь рази болмайгъан маъналар да бар экенни, шо ерде оьзюнг оьзюнг булан сен тавба да этип, негетингни тюзлеп, сонг узат. Она гьана шолай этсенг, Аллагьу Таала ишинге де тавфикъ бережек. Амалынгны емишин ахыратда шексиз кюйде, толу кюйде табажакъсан. Амма олай болмаса, гёрюнюш болгъан булан, къардашлар, гьакъыкъаты болмаса, Аллагьу Тааланы огъар разилиги болмажакъ. О саялгъа, иншааллагь, шу пайданы, гьали шу эсгерген эки хабардан шу пайданы алып чыгъайыкъ. Лап да Аллагьу Таала бизге береген къыйматы бар, багьасы бар, бизин булан къабургъа гирип гетип, бизин булан ахыратда болагъан шонча багьалы затны бузуп къоймайыкъ. Аз-маз бир дюнья маъналар саялы. Тангала бирсигюн битип къалагъан дюнья саялы бузмайыкъ. Бугюн сагъа рази буса, тангала ошатмайгъанын гёрсе, ачувланагъан адамлар саялы шо яхшы амалны бузуп къоймайыкъ, къардашлар. Шогъар негет этейик. Аллагьу Таала барыбызгъа да гюч, тавфикъ берсин. Аллагьу Таала рази болагъан кюйде яхшы амалларны этмеге. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагь.